Antalya Kale içinden merhaba. Nefes ve Longevity'de tüberkülozu konuştuk. Tüberküloz eğitim ve farkındalık haftasıyla seçtiğim konuyu. Tüberküloz bağışıklığımızın düşmesiyle ilgili bir hastalık. Uykusuzluk, kötü beslenme, stres, bağışıklığı düşüren hastalıklar ya da ilaç kullanımıyla tüberküloz aktif olabiliyor. Longevity bakış açısıyla bağışıklığımızın düşmemesi için C vitamini, çinko, gibi bütün vitaminleri konuştuk ve nefesi de konuşmuştuk. Sığ nefes bizim makrofajlarımızın gücünü azaltıyordu. Bugün buradan merhaba demek istedim. Bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak bakterileri yok etmek değil, bağışıklığımızı kuvvetlendirmek önemli ve her fırsatı da değerlendirmenizi öneririm. Hoşça kalın.